في ال paragraphe هذه باش نشوفوا l'équation cartésienne d'une droite. Alors نبداو بال activité. Le plan est muni d'un repère cartésien OIJ. Placez les points A de coordonnées 2, 1, ها هو le point A, 2, 1, B, moins 2, 3. Puis tracez la droite AB. هذه سيدي la droite AB. قالنا le point C appartient-il à la droite AB? Le point C, les coordonnées نتاعو 4, 0. هذا. Donc, graphiquement, شوفوا il appartient à la droite AB. ترى نشوفوه بال calcul. باش يكون C appartient à la droite AB، يلزم AC و AB يكونوا deux vecteurs colinéaires. وبما انه A est un point commun, donc certainement les points sont alignés. معناها على نفس الاستقامة. Donc C appartient à la droite AB. Donc AB, c'est le vecteur de composante XB moins XA, donc moins 4, YB moins YA هو 2. Et AC, il a pour composante 4 moins 2, donc 2, و 0 moins 1, moins 1. باش نوريو انه les deux vecteurs هذوما sont colinéaires، يا اما كي نعملوا déterminant كيما في ال paragraphe précédent، يا اما نجموا نلاحظوا انه les composantes نتاع AB هما moins 2 fois les composantes de AC. Moins 2 fois 2 تعطيني moins 4 و moins 2 fois moins 1 تعطيني 2. Donc نجم نكتب AB égale moins 2 AC. Alors, AB et AC sont colinéaires. Et comme A est un point commun, نقطة مشتركة بين le vecteur AB et AC, alors C و AB sont alignés. Donc C appartient à la droite AB. ترى نشوفوا D. D de coordonnées moins 1, 2. Moins 1, 2. شوفوه il n'appartient pas à la droite AB. كي ناخذ AB de composante moins 4, 2 و AD de composante moins 1, moins 2, moins 3 و 2, moins 1, 1. كي نعملوا déterminant de AB AD اللي هو moins 4, 2 و moins 3, 1، ويعطينا moins 4 fois 1, moins 4, moins 2 fois moins 3. Donc يعطيني 6 moins 4 معناها 2, différent de 0. Donc AB et AD non colinéaires et donc D n'appartient pas à la droite AB. Deuxièmement, قال soit M de coordonnées XY un point du plan. Montrer que M de coordonnées XY appartient à la droite AB si et seulement si x plus 2y moins 4 égale à 0. معناها M appartient à AB signifie ses coordonnées doivent vérifier l'équation هذه، العلاقة هذه. ترى نجربوا كيفاش. Donc كيما عملنا بالنسبة ل C و D، ناخذ les composantes de AM اللي هما باش يكونوا x moins 2 و y moins 1. Donc je dirais que M de coordonnées xy appartient à la droite AB. اش معناه؟ Signifie le déterminant de AM et AB égale à 0. معناها x moins 2 هنا y moins 1 و les composantes de AB هما moins 4 2 يلزموا يعطينا 0. Ça signifie 2 fois x moins 2 moins moins 4 تولي plus 4 fois y moins 1 تعطيني 0, signifie 2x plus 4y moins 8 égale à 0. نجم نقسم على 2، donc تولي لي x plus 2y moins 4 égale à 0. Ainsi شنو نجم نكتب؟ نجم نكتب كونه m de coordonnées xy appartient à AB signifie x plus 2y moins 4 égale à 0. هذه l'équation هذه تتسمى une équation cartésienne de la droite AB. اش معناها؟ معناها كي ناخذ un point de coordonnées xy, ce point-là appartient à la droite AB, signifie ses coordonnées vérifient une telle équation. نرجعوا مثلا ل C و D. ترى نشوفوا C. C de coordonnées 4 0. زعما il appartient à la droite AB ولا؟ نشوفوا si ses coordonnées vérifient une telle équation. 4 plus 2 fois 0 moins 4 صحيح تعطينا 0. Donc C appartient à la droite AB. Par contre, le point D de coordonnées قداش؟ Moins 1, 2. ترى نشوفوا ses coordonnées vérifient l'équation هذه ولا لا. نعوضوا x ب moins 1, y ب 2, moins 4. اش تعطيني هذه؟ تعطيني moins 1, ماهوش 0. Donc D n'appartient pas à la droite AB. مالا retenons ici. Le plan est muni d'un repère cartésien OIJ. Toute droite delta admet une équation cartésienne de la forme AX plus BY plus C égale à 0. A, B, C, trois réels. كما هنا A هو 1 و B هو 2 و C هو moins 4. Tel que le couple AB différent de 0, 0. اش معناها هذه différent de 0, 0؟ معناها AB ما ينجموش الزوز مع بعضهم يكونوا égaux à 0. تو نرجعوا لها في paragraphe اخرى هذه. Ainsi, un point M de coordonnées x, y appartient à delta signifie ax plus by plus c égale à 0. كيف كيف كي نلقاو une équation من نوع ax plus by plus c avec ab، قلنا ماهمش 0 مع بعضهم الزوز، c'est une équation d'une droite. Cas particulier. L'axe des abscisses هذا، il a pour équation y égale à 0. معناها tous les points، اي point تاخذه على l'axe abscisse، l'y نتاعو égal à 0. هذاك الشرط باش يكون un point appartient à la droite xx'. مثلا le point i de coordonnées 2 0, il appartient à l'axe abscisse. J de coordonnées moins 3 0, il appartient à l'axe abscisse. Donc شوف tous les points de l'axe abscisse, l'y نتاعهم 0, et tous les points de l'axe des ordonnées, l'abscisse نتاعهم 0. اي point تاخذه على l'axe des ordonnées, l'abscisse نتاعو 0. K de coordonnées 0 4, E de coordonnées 0,6.